Dianan prome y dos di augustus proximo ta tuma lugar evento di Beach Hackathon durante evento di Love Festival. Evento aki ta parti di TEDx Aruba cu ta planea mas lat den e aña. Wel organisadornan ta masha entusiasma cu e evento specialmente si tene cuenta cu ta pa prome biaha lo combina beach, alegria y un hackathon. Evento ta dia prome ku dos di augustus. E ta bai ta na e Love Festival, un di nos partnernan tambe. Mi kier a welcome Tita Iglesias tambe komo nos partner mas nobo di TEDx Aruba. I manera ku Bianca a splika kaba e ta bai ta dia un ku dos di augustus na Love Festival durante dia. E ta kuminsá nuebe or di mainta te nuebe or di anochi e prome dia i e di dos dia tambe di nuebe or di mainta te nuebe or di anochi. Y obviously nos ta welcome tur hende pa participa. Nos mester traha, bo por traha teamsnan di dos te cu cuatro persona, minimum dos y maximum cuater. Si bo no logra traha bo team completo, bo por inscribi bo mes so tambe, pero e ora nos mes ta wak con nos ta forma e teamnan den nos organisacion. Tambe ta posibel pa bo registrá online riba e website di TEDx, tedxaruba dot com. Einan hopi fásil bo ta yena nòmber di bo team, tur informashon i registrá. E ta bai kosta sinkuenta florin pa persona pa partisipá. E inskripshon ta habrí kaba i lo aseptá te ku un total di kuarenta partisipante pa e hackathon. E preis pa partisipá ta inkluí entrada na Love Festival kombiná ku koi bebe i koi kome durante e hackathon. To promote and share with the local community what the benefits of the hub function of Aruba are, including startups. We recently had the first inspiring session on the topic startups at the 24th of June at Cueva. This was a wonderful event and really inspiring, where we learned all about startups, what they are, why they are important for Aruba, but also what can have the impact for a single person. A seed has been planted over there, and that's why we decided to have a new event, a new inspiring session, a hackathon on the beach. But what is a hackathon? A hackathon is an event where you bring great minds in the fields of tech, so nerds, geeks, coders, together with creative minds, designers, marketeers, and let them, for a time of period, brainstorm together to come up with a great idea. Today, or actually the 1st and 2nd of August, August, it's going to be on happiness. Hackathon a bira un fenomeno impactante rond mundo unda programadornan di computer ta topa pa hunto traha riba programanan nobo di computer. Ta usa tecnologia moderno pa expresa creatividad di e programadornan.